Awe ta nos di dos dia di nos Associate Appreciation Week. Awe mainta nos ta tin musical bingo. Algo diferente e biaha akinan. Normalmente nos ta hasi bingo, aña pasa nos ta tin hersengymnastiek. Tur aña nos kier eleva nos ideanan y bin cu eventonan diferente pa nos asociadonan. Dus awe nos a bin cu music bingo cu manera bo por wak e asociadonan a pasa asina leuk awe mainta. Esaki ta un manera con anos di Marriott ta bisa nan danki e siman ki pa nan trabou, Nan hard work and dedication full un siman yená ku evento i awe mainta nos ta sirbi nan kuminda, ta tin kuminda, nos ta tin ongeveer 250 pa 280 asosiado kinan den nos ballroom pa asina nan por a enjoy un momento leuk entre koleganan i krea e team building entre otro. Manera ku bo por wak e ballroom tabata yen yen i nos tabata tin premionan manera best dressed, Grupo ambiente, e grupo ku a sobresalí ku nan kòstum i asina bo por bisa yen premio awe meinta den nos evento. E ta un bon bingo! Ambiente mundial ta bai ku promé bingo! 22 bingo! Housekeeping Resorts! Ocean Surf Club ta un bon bingo! Masha masha pabien pasa dilanti pasa dilanti! Tropiquetas! Tropiquetas pasa dilanti! Miho uniforma ta bai den nomber di. The Beatles! Rosalie! Rosalie! Si abo ta desea pa join nos compania, Esaki ta un momento ku bo por wak kon nos ta apresiá nos asosiadonan i bo por semper apliká online riba marriott dot com slash careers i asina bo por join e dushi kompania di Marriott i asina otro aña bo ta forma parti di nos Associate Appreciation Week. Di mas ambiente di e musical bingo ta bai den nomber di Hooligans! Nos fantasia tabata nos rock band Kiss ku ta den aña setenta ish ochenta anto e tabata eigenlijk un creatividad di Amey Boderie pero nos tur ta un team dus nos tur a bin bisti mesun kos ku nos mesun style y nos mesun diseño riba nos t-shirt pa keda zuiver. E bingo tabata super. Shack Attack ta semper awesome y e ta ta super. Y mi ta kere nos mester bin mas cu un bes pa aña cu algo asina pasobra e ta uni nos como team, como empleadonan y nos ta have a lot of fun because we work but we also play hard. Eo ta pa ya nos gosa bida manera nos a haci awe, un bida bo tin y YOLO, bo mesa, YOLO! One, one life to live.